Welcome to today Fresh Manna. Stay for the boat. Matthew 8:23 to 27. As Jesus enter the boat, im disciples come follow am. At once, strong breeze come dey blow for the sea, and wave come dey sink the boat. But Jesus Christ dey sleep. So im disciples come wake am, come say, "Oga God, save us. Na die we dey die so." Jesus answer dem, "Una faith small o. Wetin make una dey fear?" Then he get up, command the breeze and the wave, come say make dem stop, and everything come quiet at once. The men surprise well well, come dey ask each other, "Which kind man be this one sef? Even breeze and wave dey obey am." Small boat, big boat, and Jesus dey sleep. E no look good at all at all, abi? This one fit look like bad movie scene, but thank God say na Christian life be this one, na receipt for miracle. Plenty of us know from experience say the waters of life no dey always dey calm. Things and life fit turn stormy sharp sharp without warning. You dey go through hard times and season now. You wan shout like the disciples for that one wave-torn boat, "God, you no care about me at all? How Jesus fit dey sleep for this kind time?" Na you go ask yourself. "You no know say I dey trouble and I need the help? Why you no go do something to help me?" Na the one wey get the answer dey inside the boat with you. Him dey sleep, so make you relax. Him don cover you. We no dey use boat too much these days, but your heart, spirit, and life fit be boat for the Lord. You be carrier of grace, and therefore carrier of Christ wey dey live inside you richly, according to Colossians 3:13. You dey feel say your life be like the small boat for the storm? Like say wave dey toss you up and down almost to capsize any moment? Where Jesus dey? Why he go leave me to suffer like this? He dey with you always and he dey in control. According to Job 9:8, sea no fit stop Christ from reaching you. If he fit waka for water and calm the sea, he fit stop the wave. The trials and struggle wey we dey face get way of making us desperate for help, for relief, and finally for God. We wan make Jesus take all of them comot. We wan make Jesus calm the storm. But sometimes, like those disciples for that wave-battered boat, we dey miss the comfort wey dey right there with us all along, while we dey look everywhere else for comfort and relief. The one wey dey speak to the storm, wave, and sea dey inside your boat, inside your heart, your life, and your spirit. He even dey sleep, so why panic? He don calm the sea before. He fit do am again, and he go do am again, because the waters know am, according to Psalm 77 verse 16. If you remain for the boat where him dey, you no go sink or drown. Stay for the boat where the Lord dey. Na normal thing to fear, to vex, or to feel abandoned when life storm come. We go forget, like the disciples forget, say God dey with us. God dey inside the boat of life. Nothing impossible to am. Nothing dey outside of him control. Instead of panic, we just need to crawl up next to Jesus, hold am tight, and ride out the storm. Jesus dey sleep for your boat. Go hold am. Na the safest place wey you go ever find for the eye of the storm be that. When everything for life scatter, we go find say faithful and caring people dey around us wey go carry us, hold us, and help us through the storm until e pass. When one storm dey rage, dem go stand beside us. Dem go fit be just as powerless as you dey, but their presence go make all the difference for your world. Learn to stay for the boat. Learn to dey strong, because you go know say if you stay inside your boat with strong assurance say the Lord dey there with you, him dey inside that boat and he no go leave you, he no go allow am harm you or allow anything reach you. Him go see you through the storm. If you trust that one, make you remember say you need to stay inside the boat where the master dey. Reflection question: where for my life I dey feel say I dey inside storm, and how I dey respond to Jesus presence for that situation? I don ask God make him calm the storm while I dey overlook the comfort of just knowing say him dey with me for the boat? Wetin e go look like if I intentionally stay for the boat and trust Jesus more deeply instead of panic or try to take control? Make your prayer come be, "Lord Jesus, thank you for being with me for the boat, even when storm dey rage and fear dey try to take over my heart. Help me recognize your presence and trust you say you go always dey in control, even when e feel like say you don dey silent. Teach me to stay close to you, to hold you with faith, and to rest for the assurance say you will carry me safely through every storm. I choose to remain for the boat with you and waka in peace, confidence, and complete trust for your word. In Jesus' name I pray. Amen." We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and changing lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow financial seed to help us carry the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo. For WhatsApp na Fresh Manna channel. And for blogger.com na Fresh Manna. You fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.